Sawasdee Hello, ladies and gentlemen. Welcome to another episode of English Chitchat. English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่างมอสวัสดีค่ะ Hi. Happy Songkran in advance or not? Okay. Welcome to ฝรั่งอ่างมอส live. Let me check if we are live. สวัสดีค่ะ Hello everyone on Facebook, YouTube, and TikTok. We are now live on 3 platforms at the same time. วันนี้เราไลฟ์เหมือนเดิมเลยค่ะ3ช่องทางไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องทางไหนก็ติดตามให้เราตามหลอกหลอนได้ทุกวันเลยนะคะ Alright. Okay. Let me just check if we are now live. สวัสดีค่ะ How are you doing today? How was your week? พี่ป๋อง is here too สวัสดีค่ะโอเคคุณพรพิงสวัสดีค่ะคุณ Aries สวัสดีค่ะคุณ Richie hello alright now for every episode of English Chit Chat you and me we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself personally, I always make mistakes. So English Chit Chat is number 1 for me to get over my fear of making mistakes. And number 2, hopefully it can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can understand each other just fine. สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะคุณพานุพันธ์นะคะ คุณทวัชชัย สวัสดีค่ะ คุณสุมาลี สวัสดีค่ะ Alright. Now, what I'm wondering today, I have the biggest question. จริงๆแล้วมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามทุกคนมาก Let's do like a little bit like a mini survey. มาถึงจุดที่ ใช้ทุกคนเป็นแบบทดสอบแล้วนะคะว่า let's see, I want to do like a little bit of sound check. Are you on vacation now?Are you taking an early leave or are you somewhere during your trip? Is it your holiday now? Is it your vacation now? Are you on vacation right now? If yes, you're taking a grand holiday, please comment number 1. Yeah, comment. Forgot number 1. อันนี้ไม่ใช่เลขงวดหน้าแต่อย่างใดนะคะ number 2 comment number 2 if you're not on vacation yet you're still working today อยากรู้ am I the only one working today yeah it seems like a lot of people have already left the city ใครที่ทำงานในกรุงเทพก็เหมือนจะออกนอกเมืองกันไปนานแล้วนะ so I would love to know are you on vacation now already comment number 1If you're not, you're still working, please comment number 2. ยังไม่ได้หยุดนะคะตอนนี้เดี๋ยวรอหยุดทีเดียวอะไรเงี้ยนะคะ comment number 2. 1 or 2. Yes or no? ทำโพลนะคะทำโพล surprisingly, I actually thought everyone is taking an early leave already.Okay, Kun 11 said number 2, so not yet. Okay, Kun Aries number 2, Kun Tawachai number 2, Kun Pon Ping number 2, Kun Luktan ใช่ไหมคะ Kun Bosita นะคะ Kun Luktan number 2. Kun Richie said walking in Finland right now. I see. That's even better. Kun Chai Fu number 1 already taking a leave. So I guess a lot of people are still working, yeah, still working. Now, it's going to be Songkran holiday soon in Thailand. บอกได้เลยว่าวันนี้ก็เป็นวันวัดใจว่าใครยังทำงานอยู่นะคะก็ดิฉันเอง and I assume that many of you คุณกมลทิพย์นะ are still working, I guess. So what are you planning to do during Songkran? I think at least you will have about 1 hour, at least like 3-4 days ใช่ไหม13 14 15 16 17
yeah, at least 5 days. Yeah, at least 5 days. What are you planning to do? อ๋อตั้งใจทำอะไรอยู่คะ What are you planning to take a trip abroad, to the countryside, to staycation? What are your plans for the holidays? ตั้งใจจะทำอะไรคะ What are your plans for the holiday? So I think a lot of people this year are staying at home, maybe some people are staying as I asked, a lot of people are staying at home. Some people might enjoy the city because it's less people. Some people also like going outside. Some people already flew to another country. Yeah. คุณธัญพรนะบอกว่า stay at home study ได้ไงเนี่ย stay at home very nice I'm staying at home too. Okay. Anything else that you do? I think some people might do like some adventure, going hiking, trekking, something like that. คุณธัญพร would like to sleep and relax. Absolutely, why not? Yeah. คุณชัยฟู I'm back in Sukhothai for partying. Oh, yeah. I actually went somewhere and I just came back. So I went to Khorat yesterday. And then I came back today and the traffic was wow. The traffic was, I cannot explain in words. Super heavy traffic. Yeah. But on the way back, it's much better. Anyway, why I asked this, I have a question. What if I tell you that there's something you can do in just a few days, maybe 3 days, 2 days, 5 days, 7 days, to boost your creativity, ignite your passion. Oh, จุดไฟ passion. Improve your focus and stimulate new ideas. เพิ่มไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ and so on and so forth. Yeah. If you can do all of that in just a few days, would it be nice? Yeah. And this is an idea, or this is a concept that is being practiced by Bill Gates, Mark Zuckerberg, Steve Jobs, all of these like genius. Yeah. มันมีอยู่เทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจไม่ใช่เทคนิคสิเป็นวิธีการใช้ชีวิตเหรอวิธีการใช้ชีวิตนะ a lifestyle like a hobby activity. I would say an activity. How these people spend their vacation. Yeah. Taking 1 week to do something interesting. And this is called Think Week. Have you heard of Think Week? Have you heard of Think Week before? If yes, can you comment yes? เคยได้ยินคำว่า Think Week มาก่อนไหมคะ If no, comment no. I think a lot of media outlets has talked about this before. It's been popularized because Bill Gates did it, Mark Zuckerberg did it, Steve Jobs, and all these like super smart people do it. Yes or no? Have you heard of Think Week? If you have heard before, comment yes. If you have never heard before, comment no. I want to know how many of you know this so I can explain a little bit more. No. What's the meaning? คุณธัญพร said no. อุ๊ยดีเลย It's a good thing so that I have something to talk about. Because if you already know this, then I wouldn't have anything to talk about. No. What do you think it is? Let's guess. Let's have some fun. What do you think it is about Think Week? Think Week น่าจะเกี่ยวกับอะไร What do you think it is? Somebody said very interesting assumptions. Do exercise and learn languages. It's something that you do during the vacation. That's very nice. What do you think it is? Do you have any guess? So Think Week is a very interesting concept, a very interesting activity that I personally have tried myself as well. But it's not the whole week. It's not 7 days, but I've tried this before 2 or 3 years ago. Worked so well. And today I'm not sharing my experience because
I'm still a work in progress but I would love to share an article เราจะมาฝึกอ่านด้วยกันอีกแล้วนะคะวันนี้ let's practice reading and also maybe a little bit of listening yeah let's practice listening and reading for an article about Think Week yeah about Think Week what is it what is a Think Week why we should do it why Mark Zuckerberg did it why Steve Jobs, Bill Gates did it, and how it changed your brain, how it changed how you work, how it changed how you see the world, how we could do that too. แล้วถ้าเกิดสมมติ Bill Gates ทำได้เราทำได้ไหมlet's see and let's find out. So I'm going to show you the link. ถ้าใครอยากที่จะไปอ่าน article ที่เดี๋ยวเราคุยกันวันนี้ทุกคนสามารถดูในลิงก์ใน Facebook ได้เลยนะคะOkay, on YouTube, I'll put the link down below later. นะคุณเคพุทธยินนะคะจาก TikTok บอกว่า no, haven't heard of it. Yeah. So what we're gonna do is we're gonna read an article together. นี่นะคะ So this is an article from medium.com. Yeah. And written by Ali Juma. Yeah. Interesting one, pretty short one, easy to read. If you want to read more about it, learn more about it, the link is down below. Yeah.What is a Think Week and why you need to take one อะไรคือ Think Week สัปดาห์แห่งการคิดและทำไมเราถึงควรที่จะทำมันนะคะlet's read this together how going on vacation with your books may be the best vacation ever somebody said no I have enough บางคนบอกไม่ฉันอยากพักนะคะ but why going with your books think a little bit it's good for you yeah let's see so let's read together reading regularly is probably one of the best practices you can engage in it gives you an avenue to improve your memory spark new ideas gain knowledge practice empathy and so much more fiction non-fiction fan fiction and the rest are all valuable genres of readings but how you read makes a difference too เพิ่งสังเกตปากตัวเองว่าอะไรขนาดนี้การอ่านเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ควรทำมากๆเนาะไม่ว่ามันจะพัฒนาความจำของเราทำให้เรามีไอเดียใหม่ๆหรือทำให้เราได้ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งเราก็ทำให้เรามีความเข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นหนังสือรูปแบบนั้นเป็นนิยายเป็นการ์ตูนก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่แค่เราอ่านอะไร but also how you read มันคือเราอ่านอย่างไรด้วยนะคะ That's where the Think Week comes into play Think Week is the practice of taking tons of papers articles books and reading material with you on vacation for a week มันคืออะไรมันคืออะไรนะคะจริงๆแล้ว Think Week มันคือการที่เราเนี่ยหอบหนังสือนะคะthere's a documentary about Bill Gates ถ้าใครเคยดู documentary อันนึงของ Bill Gates มันจะมีเรื่องของอะไรนะInside Bill's Brain or something you can find it on Netflix ถ้าใครที่แบบเคยดูสารคดีอันนึงของ Bill Gates บน Netflix อะมันจะมีแบบภาพของ Bill Gates ที่แบบว่าhe has like a full bag of many books and then he took a week off from his work and then he go on like a cottage เหมือนเป็นแบบบ้านแบบกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยกระท่อมแบบในป่า to think and read and learn something for a week no contact no emails no lines no texting all these things just to think and be with books yeah interesting why would we want to do that it sounds like a suicide yeah let's read a little bit more a Think Week is the practice of taking papers คือเอาอะไรก็ได้เอาไปอ่านนะคะ think of it as a deep dive reading sabbatical หมายถึงอะไรคะคำนี้น่าสนใจมากมีคำใหม่นะคะ sabbatical is like a vacation like a break นะมันก็คือการหยุดพักนั่นเองมันก็คือการแบบลงลึกไปในการอ่านสำหรับการหยุดพักงงนะ Let's see a little bit more with your reading material in total you spend the entire week reading writing and exploring the ideas you encounter but you don't just read in a linear manner finishing one book and moving on to the next
instead you read sporadically มันก็กระจายจากอันนี้แล้วก็จากอันนี้นะคะคือแบบไม่ได้แบบจบไปทีละอันจบไปทีละอันเขาจะไม่ได้อ่านหนังสือจบไปทีละอันแล้วก็ไปต่อจบไปทีละอันก็ไปต่อนะคะ but it's actually jumping from one book to another book in a very non-linear way หมายถึงว่าเขาขนหนังสือไปเยอะๆขนาดนั้นเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้เขาแบบอ่านจบทีละเล่มแล้วก็เราก็แบบโอ้ยเมื่อไหร่จะอ่านจบสักทีใช่ไหมคะแต่ว่าวิธีที่เขาทำ think week ก็คือขนหนังสือไปหลายๆเล่มเสร็จแล้วก็he would like jump from one book or they would like jump from one book to another to get some ideas and jump into another ideas and jump into something like that in a non-linear way คือไม่ได้แบบจบไปทีละอันแต่จำไปจำมานะคะ interesting why why would someone want to do that the think week might be the most valuable vacation you ever take think week เนี่ยอาจจะเป็นการพักผ่อนที่มีค่าที่สุดที่เราจะสามารถพักได้เลยก็ได้ว้ามันพักยังไงเนี่ยอ่านขนาดนี้นะ so it's a practice that has been used through ages but has become more popular thanks to Steve Jobs, Mark Zuckerberg, and in particular Bill Gates, who used to share his notes on his personal Think Weeks at Microsoft นะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยไอ้ Think Week เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจาก Bill Gates หรือคนดังๆนะจริงๆมันมีมาอยู่นานแล้ว there's been like it's been practiced for a while but it's become more popular because these smartest people in the world use it most successful people in the world use it yeah so how exactly do you do this here's a quick and dirty on how you can take your own think week and reap the benefits นะคะแล้วเราทำได้ไหมอ่ะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ let's see the first thing is to go alone maybe yes maybe no นะคะอันเนี้ยในที่เนี้ย in this article it just said that maybe you need some time alone but maybe this vacation you don't have to always be alone you can have some alone time but you can have some family time as well I'm going to read this for you yeah? the most important ingredient is to make sure you go on a little vacation alone yeah so sometimes having a lot of people it can be distracting to you right so you want to focus on the purpose and get the most out of it นะคะเขาบอกว่าเราอาจจะอยากโฟกัสเนาะแล้วก็ไม่ให้มี distraction เพราะฉะนั้นถ้ามีช่วงเวลาตอนหยุดพักที่เราได้อยู่กับตัวเอง and the ideas in the books maybe it's better yeah now number 2 is to give yourself enough time ก็คือให้เวลากับตัวเองให้เวลากับตัวเองเนี่ย do not rush this you not rush this สวัสดีค่ะคุณแทนนี่สวัสดีค่ะพี่คณาคนสวยมีกำลังใจไปอ่านต่อแล้วค่ะ okay number 2 is to give yourself enough time I would recommend at least giving yourself a full weekend to make the most out of the practice แล้วแต่อย่าง minimum the idea is to have the enough time to do some heavy mental lifting คืออะไรคะยกระดับจิตใจ you can squeeze in the reading here and there in your daily life but putting yourself through the paces for an extended period is when you truly reap the benefits a weekend at minimum but ideally a full week is what you aim for จริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้สัก2 วันก็จะดี a weekend นะแบบเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ two days or something like that but if you can have like a weekถ้าใครหยุดยาวอยู่แล้วนะหรือว่ามีแพลนที่จะหยุดยาวหลังจากนี้นะคะ something that would be very useful is to take a days of think week นะคะ I usually take like after overwhelming times as well okay number 3 is to pick the right reading material yeah the idea isn't just to read up on the industry you're already in The idea is to explore everything except what you see every day วันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะจริงๆไอเดียของ Think Week เนี่ยมันไม่ใช่การอ่านเฉพาะเรื่องที่เราต้องรู้หรือเรื่องที่เราพอรู้อยู่แล้วหรือว่าเรื่องที่มันเกี่ยวกับเราจริงๆมันคือการ explore มันคือการแบบสำรวจค้นเพราะว่าค้นไปว่ามันมีอะไรที่แบบ in the world มากกว่าสิ่งที่เราต้องอยู่หมกมุ่นกับมันในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ to explore new ideas fields and genres and see what they can offer มันไปหาเรื่องใหม่ๆหาไอเดียใหม่ๆเรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้หรือไอเดียอื่นๆบ้าง
when it comes to the thinking part, you will naturally come full circle, but look for those sparks elsewhere. ให้เราหาแรงบันดาลใจตัวสปาร์กอะไรบางอย่างคือเวลาเราคิดเราจะคิดจากประสบการณ์ของเราอยู่แล้ว we think in terms of what the experience that we have and the knowledge that we have. So in order to spark new ideas, you want to look elsewhere, not just the things that you are already familiar with. Number 4 is to simplify your routine. Make things as simple as you can. Pack quick and easy food. โอ้โหนี่ต้องเตรียมอาหารไปเลยนะคะ or maybe you can order.or just order in. The goal is to be present and focus on reading and contemplating. Part of this is cutting the cord from your technology. If you read on a e-reader or prefer to take notes on your device, that's okay, but there's no room for internet access on this trip. Ideally, you can just take notes on your common from any written book. So what he said is that a think week should be something that you want to focus and be present on the things that you're learning, you are reading, you're gathering ideas, not from a distraction elsewhere. คิดสภาพว่าเราก็เลื่อนไถไปเรื่อยๆ all these social media, which is a good thing, but if your purpose is to totally revive the energy or recharge or learn something intensively, exploring new ideas, you might want to just focus on one thing at a time นะคะเราอยากที่จะโฟกัสให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะลด distraction ในช่วง think week นะคะโอเค Number 5 is where you go doesn't have to be fancy ไม่จำเป็นต้องหรูหราหมาเห่าอะไรก็ได้ You don't have to travel to a cabin up in the mountains or a lake house in the middle of nowhere ไม่ได้จำเป็นต้องไปอยู่กลางแบบกลางป่ากลางเขาขนาดนั้นก็ได้นะ While that would be nice, it's not a luxury we can all afford. Yeah. Instead, try to find a suitable maybe Airbnb or offer to house sit for friends or family when they're out of town. The vacation part is relative. The more important thing is to be in a new environment. This is the key. A new environment that is away from your normal distraction so you can be close to nature. If you can be close to nature, that's a plus นะคะไม่จำเป็นจะต้องเข้าป่าคืออยู่บนเขาอยู่กลางแถวทะเลสาบ not always. Yeah? You don't have to find a fancy place. ไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่โรงแรมหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ It can be any place that it's new to you. It's not somewhere that you are always distracted. It's not somewhere that you are familiar with.So it's a new environment for you. Yeah, maybe a friend's house, maybe Airbnb. ไม่จำเป็นต้องแบบเป็นที่หรูหราก็ได้นะ Now, number 6 is think about what you read. คิดว่าเราจะคิดเรื่องอะไร Before you head off on your vacation, think about a few things you want to figure out on this trip. Having those goals in mind will keep your subconscious busy during your reading and lead you to the answers you're looking for. It's essentially a way to prime your mind before you dive into process. มันเป็นการเตรียมพร้อมความคิดของเราก่อนที่เราจะคิด ในเรื่องต่างๆนะคะว่าเราจะมาครั้งนี้เรามี goals ที่เราจะคิดตกผลึกเรื่องอะไรบ้างนะ Think about what you would think about. Number 7 is to take time to reflect.Not just read, digest, keeping things in, but reflect what you have learned. Yeah? Reading should take a majority of your time, but you should also take time to reflect on what you're reading. How does it impact your life today? What takeaways can you use? How does it apply to the things that you went into the weekend hoping to resolve? Enjoy your surroundings, be mindful.of the world and reflect on the information you're consuming นะให้เราแบบค่อยๆสะท้อนในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเนาะแล้วก็อยู่กับหนังสืออยู่กับปัจจุบันนะคะและไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยมันช่วยอะไรในชีวิตเรามันมีผลกับชีวิตเรายังไงบ้างแล้วก็ค่อยๆซึมซับธรรมชาติหรือบรรยากาศดีๆไปด้วยพร้อมๆกับการที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากหนังสือนะคะ and number 8 is take notes อ่านอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องโน้ตด้วย During the reading process, make sure you're taking notes, especially just take notes, constantly while you're reading, while you're reflecting, and especially when you have those aha moments. วันนี้ชอบคำนี้มาก aha moments is when you have some realization.
like อ๋อในภาษาอังกฤษมันเป็นอาห้าเนอะแต่ภาษาไทยมันเป็นอ๋อ something like that that you're hoping for. Sometimes you will be reading something and you're like, something like that. That's the moment that you want to note something down. Yeah. The notes are the gift that you get, the souvenir that you get from this vacation. If you leave them floating in your head, you may lose them when you get back to reality. ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปล่อยให้ความคิดหรือไอเดียใหม่ๆหรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมันลอยๆอยู่ในหัวเฉยๆเนี่ยหลังจากเราผ่าน think week ไปแล้วผ่าน vacation นี้ไปแล้วเราก็อาจจะลืมมันได้ง่ายๆ because you have like oh that's pretty cool and then you just forget all about it after one day, right? So something that you want to keep is to take notes of something you find meaningful in that thinking process and learning process. Yeah. Now let's see. Ideas collide in unexpected ways. ความคิดหรือไอเดียเนี่ยมันมาชนกันมันมาแบบ cross กันในวิธีทางที่มันแบบไม่ได้คาดมาก่อน Sometimes like oh we read a lot of books, we do this and this and that. Is it gonna help somehow? Throughout the week, your mind is engaging with different ideas from the very different perspective and sources. ใน1 week หรือช่วงที่เรากำลัง take think week กันเนี่ยนะคะใจของเราเนี่ยสมองของเราเนี่ยมันก็จะมีการแบบว่าดึงไอเดียมามากมายจากหลายมุมมองจากหลาย sources นะคะจากหลายช่องทางนะคะ These serendipitous collisions can lead to ideas and insights that would otherwise be invisible during your daily grind. The connections you make can have a profound impact on your life and career. คำยากเหลือเกินนะคะมันก็จะมีความไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าอ่านเล่มนี้นิดนึงแล้วก็อ่านเล่มนี้นิดนึงแล้วมันก็มาเติมกันเสร็จแล้วมันก็มากลมกล่อมกัน all these things if we are work day to day we go like work office day we only do meetings we talk only the things that we are trained for all these things would never happen in just like day to day basis right we wouldn't have like I have this I have that in your daily life as much because we don't explore new ideas we don't explore many new ideas at the same time so that's why these things that happen the new ideas that come across one another is actually very impactful in your life มันทำให้เรามีมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นมีข้อมูลความคิดที่มันหลากหลายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ Okay your mind finds clarity in solitude ใจของเรา จะหาความกระจ่างความกระจ่างแจ้งเจอในที่เราแบบอยู่คนเดียว For once you give yourself time to think เนาะเหมือนจัดเวลาเพื่อคิดโดยเฉพาะคิดเยอะมากทำไมจัดเวลาคิดโดยเฉพาะนะครับ Life is busy fast and flies by year often we feel like spectators of our own lives เหมือนเป็นคนดูเนาะแล้วชีวิตมันก็ผ่านไปเราก็ไม่ได้ take control กับชีวิตเรา not really giving ourselves a moment to think it's this exact problem that can be solved by taking a think week ถ้าบางทีเรารู้สึกว่า if you feel like sometimes you feel like time just flies by and life is always busy it's fast and you don't have time to really think about your life what you're aiming for what are the things that matter to you maybe it's good to take a time off for a think week yeah to see what's out there what's inspiring you what is meaningful to you and how these things that are going on in the world are meaningful to you yeah okay it's the vacation you deserve how often do we say we need a vacation from our vacation a typical vacation is an escape from reality but when you realize you're back to the same old life it can be depressing ใครเป็นแบบนี้บ้าง I think I had that when we have like a long holiday and we have to come back เดี๋ยวลองดูหลังจากสงกรานต์นะว่าทุกคนเป็นอย่างนี้ไหม and we have to come back from reality it feels like a vacation is an escape it's not something that is re-energizing recharging it's more of something that escape for a while from the real boring overwhelming life and then we have to come back after a vacation we almost feel like
oh, I'm so depressed, it's so blue, I don't want to go back to real life. That's what happened. But the opposite can be the outcome of a think week. By reading and reflecting on your life, you'll come back with a fresh perspective and actually be excited to get back to your life because you now have some clarity on where you're going นะคะการที่ it's not wrong to take vacations and do adventurous things and traveling. It's really, really good. But I think week is something that helps people get a clearer goals, a clearer mind, a fresh perspective, and a little bit of more of like stimulating excitement to come back into real life, to use what you have learned, to reflect a little bit more, to go on with your life, to have a clearer goal from now on. So to me personally, I think it's really, really recharging. Okay, so that is an article on Think Week. If you want to read more, so this article names is What is Think Week and Why You Need to Take One นะคะอันนี้ก็เป็น article หนึ่งหรือว่าจริงๆถ้าทุกคนพิมพ์ if you search on Google about Think Week, you will see like I think thousands articles on Think Weeks and many, many ways to explore it, how you can do it too. You don't have to take 1 week off. You can take 2 days off, 3 days off, and that's totally fine as well นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นทั้งสัปดาห์ก็ได้นะคะ But it's a good idea to think about that, how you can actually improve yourself, your clarity, your brain during the vacation นะคะ never realize how cool it is until I kind of took one. Mine was not as intensive as all these like amazing smartest people, but I really feel like going on vacation like that is such a recharge สำหรับน้ำมันเป็นตัวเติมพลังมากๆนะคะลองดูนะคะลองดู Okay, I think I know คุณ Andrew said after a long holiday I feel like I don't want to go back to work and to real life. I agree 100%. And I think most of the people, actually there's a term for that, for people having sort of like a mild depression after they have to come back from a vacation. So watch out for that. So yeah, most of the people, because it feels like a vacation is an escape. So to me, I took a vacation to feel more recharged by absolutely doing nothing but readings and exploring some new ideas, and that helps me a lot. And journaling for me, yeah. สำหรับใครที่อยากอ่านเพิ่มเติมนะคะ For those who want to read a little bit further, here's an article that you can find out about it. Thank you for the sticker. Thank you so much. I don't know how it works, but thank you so much. It's very kind of you. Okay. Anyway, so I think that should be very much it. But if you want to boost your English skills over the holidays สำหรับใครนั้นที่อยากที่จะฝึกภาษาอังกฤษ up skill ภาษาอังกฤษในช่วงภาษาอังกฤษในช่วงหยุดยาววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีช่วงหยุดยาวนะหลายๆคนก็ทักเข้ามาในเพจว่าแบบอยากเรียนค่ะเพราะว่ามีเวลาในช่วงหยุดยาวนี้อยากให้เป็นช่วง up skill ของเราเนาะเอาจริงไม่รู้ใครเป็น I'm not sure I don't know about you but during a holiday it's a time for me to really learn something ไม่รู้ทำไมเหมือนกันช่วงหยุดยาวเนาะจะเป็นช่วงสำหรับนาที่แบบเหมือนต้องหาโอกาสหรือว่าหา excuse อะเพราะว่าไม่งั้นอะ learning มันจะไม่ไปอยู่ตรงจุดไหนแล้วเอาไว้ว่างแล้วค่อยเรียนเอาไว้ว่างแล้วค่อยเรียนมันไม่เคยว่างนะคะ so I use a long holiday or vacation as an excuse to learn something new นะคะคอร์สที่ดองไว้ ก็กลับมานะคะเพราะฉะนั้นช่วงหยุดยาวสำหรับนาก็จะเป็นช่วงที่แบบคอร์สอะไรที่สมัครไว้หรือแบบอยากเรียนอะไรที่ list ไว้เนี่ยก็จะน่าจะมี to learn list อยู่ว่าอยากเรียนอะไรบ้างนะคะอยากเรียนเรื่องช่วงนี้อยากเรียนเรื่อง product management หรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะก็มีดองไว้ มีหรือตั้งใจจะสมัครเรียนไว้เหมือนกันรู้สึกว่าในช่วงวันหยุดยาวถ้าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นคอร์สหรือว่าเป็นอ่านหนังสือหรือแบบอาจจะมีการได้คุยกับคนแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยนะคะในช่วงหยุดยาวมันทำให้เรากลับมาจากช่วงหยุดแล้วรู้สึกดีรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ Sorry, I'm a nerd. I know I'm boring, but yeah. And if your goals this year is to level up your English, come learn with us. สามารถมาเรียนกับเราได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีแพลนเนาะว่าช่วงหยุดยาวนี้นะคะอยากที่จะ up skill ให้เก่งขึ้นแบบเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเก่งขึ้นเลยอ่ะทันตาเลยอ่ะจะหลุดสั่งการมาแล้วก็อยู่ดีๆก็สามารถที่จะมีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่อยากเอาว่าอัพสกิลด้วยกันนะคะของฝรั่งอังมอเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการเรียนภาษาให้จำได้ใช้เป็นและสื่อสารได้คล่องมากยิ่งขึ้นพึ่ง ไม่อยากจะเล่าเลยแต่ว่าเล่าแล้วเนี่ยตอนนี้นะคือเราเพิ่งเปิดตัวระบบห้องเรียนใหม่ไปนะคะสำหรับใครที่แบบสนใจหรือว่าใครที่เป็นนักเรียนเก่าของเราเนี่ยก็น่าจะได้รับอีเมลไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็เพิ่งเปิดตัวอัปเกรดห้องเรียนใหม่นะคะที่เราทำ learning management system กันใหม่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ที่มันแบบลื่นไหลมากยิ่งขึ้นสะดวกมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เพิ่มมาเราก็จะมีควิสสนุกๆให้ทุกคนทำว่าเฮ้ยเราเรียนไปแล้วเราเข้าใจเอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะมี certificate หลังจากเรียนจบเลยพอทุกคนเรียนไปปุ๊บมันจะนับ progress ให้เลยว่าเรียนไป 10% แล้ว 90% แล้ว 97% แล้วมันก็จะขึ้น certificate ให้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ลงเรียนกับเรานะคะแล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยทุกคนจะได้อีเมลนะคะอีเมลสำหรับตัวusername กับ password ให้เข้าระบบใหม่ไปได้เลยหลังจากนั้นทุกคนก็สามารถเข้าไประบบปุ๊บก็ไป reset password ให้เป็นของตัวเองได้เลยแล้วก็เข้าเรียนคอร์สที่เคยลงเรียนไว้เป็นปกติได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังไม่เคยลงเรียนกับเรามาก่อนเลยนะคะแล้วอยากที่จะเรียนบอกเลยค่ะว่าณจุดนี้นะคะเราต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะใครที่ลงเรียนคอร์สแรกกับฝรั่งอังมอจะมีนี่นะคะ New Member Gift ค่ะตาดานะคะก็คือใครที่ลงเรียนคอร์สแรกกับฝรั่งอังมอตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคอร์สอะไรก็ตามเนี่ยรับส่วนลด300 บาทไปเลยนะคะเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่สำหรับใครที่ลงเรียนนะคะแล้วก็พอสมัครสมาชิกบนเว็บไซต์นะคะ www.farangangmor.com หรือเข้าไปนะคะเข้าไปที่ www.farangangmor.com กดเข้าไปที่ห้องเรียนออนไลน์นะคะแล้วเดี๋ยวทุกคนจะเห็นหน้าตาเดี๋ยวนะโชว์ให้ดูเนาะทุกคนมันจะพอเราสมัครสมาชิกปุ๊บสมัครผ่าน Facebook ก็ได้นะคะหรือว่าผ่านอีเมลก็ได้นะแล้วมันก็จะมีอีเมลเด้งเข้าไปในอินบ็อกซ์ของเราแล้วก็พร้อมกับโค้ด ABC อะไรก็ว่าไปเราก็ก๊อปโค้ดนั้นนะมาใส่ตอนที่เราจะสมัครคอร์สได้เลยนะคะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สมัครสมาชิกใหม่กำลังจะเริ่มเรียนอะไรในช่วงนี้อย่าลืมไปใช้โค้ด300 บาทด้วยนะเดี๋ยวไม่งั้นเสียสิทธิ์ไปนะแต่ว่าก็อันนี้จะเหมาะกับคนที่แบบสมัครเป็นคอร์สแรกก็จะมีตัวนี้ที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะแล้วก็ใครที่อยากเรียนด้วยกันเดี๋ยวนะเปิดให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะคะสำหรับเว็บไซต์ของฝรั่งอังมอตอนนี้จริงๆสามารถที่จะดูได้เลยค่ะว่ามันจะมีตั้งแต่ปูพื้นฐานทั่วไปเนาะจะมีพูดฝรั่งได้ดังเสกอันนี้จะเป็นทุกอย่างที่เราต้องรู้เพื่อให้เราสามารถพูดได้ปูพื้นฐานนะคะให้เราพูดแล้วก็ฟังได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะpronunciation พูดเหมือนได้ออกเสียงเป๊ะอันนี้จะเน้นเรื่องของการออกเสียงนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%ใครที่ติดขัดเนาะสนทนาแล้วมันไม่ค่อยลื่นไหลไม่เป็นธรรมชาติดูแบบเก๋ๆกังๆนึกคำไม่ออกอะไรเงี้ยนะคะอันนี้จะเหมาะนะคะแล้วก็อันนี้ think in English ค่ะ think in English เนี่ยจะเป็นคอร์สที่เน้นเรื่องของวิธีการฝึกปรับวิธีการฝึกว่าจะทำยังไงให้มันเข้ากับสมองมากยิ่งขึ้นนะก็จะเอาพวก educational psychology นะพวกแบบจิตวิทยาการศึกษาต่างๆเนี่ยมาใส่ไว้ว่าถ้าจะเรียนภาษาให้มันได้ผลจริงๆเนี่ยนะมันจะทำยังไงได้บ้างอันนี้ก็น่าจะบอกกับช่วงหยุดยาวกันเพราะมัน3 ชั่วโมงนะโอเคนะทีนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ต้องปูพื้นฐานและอยากอัปเกรดภาษาพอพูดได้อยู่แล้วนะคะอัปเกรดภาษาให้มันโปรมากยิ่งขึ้นสำหรับการทำงานหลายๆคนช่วงที่ผ่านมาก็สอบถามกันเข้ามาเยอะว่าแบบต้องใช้ในที่ทำงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเราก็จะมี English for Career Development อันนี้จะรวมแบบว่าทุกส่วนของการสื่อสารให้ได้แบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้นสำหรับการทำงานตั้งแต่ job interview ไปจนถึงเรื่องของการเขียนอีเมล business meeting นะคะ conversation at work มันจะโดยรวมทั้งหมดเลยแต่ถ้าใครที่ต้องการเน้นลงลึกเรื่องของการพรีเซนต์งานก็จะแนะนำ Present Like a Pro เพราะว่ามันลงลึกมากๆไม่ใช่แค่พูดประโยคอะไรแต่ทำยังไงให้การพรีเซนต์ของเรามันน่าสนใจแล้วก็โดดเด่นเป็นมืออาชีพนะคะอีก2คอร์สที่มาใหม่ล่าสุดเพิ่งสดออกจากเตามาเลยนะคะเพิ่งต้นปีนี้เลยก็คือ Better Business Speaking กับ Better Business Writing ค่ะชื่อตามนั้นเลยนะ Better Business Speaking เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการพูดแบบทั่วไปในที่ทำงานนะคะแต่ทำยังไงให้มันสุภาพมันเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะพูดในที่ประชุมนะคะต้องพูดยังไงต้องแสดงความคิดเห็นยังไงให้มันสุภาพอะไรที่ควรพูดอะไรที่ไม่ควรพูดจะตอบยังไงว่าปฏิเสธงานยังไงนะจะตอบ I don't know ยังไงจะขอโทษยังไงนะคะphone call หาการต้องแบบ
ติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็น call แบบออนไลน์หรือว่า call แบบจริงๆเนาะหรืออาจจะเป็นการ networking conversation อันนี้ก็จะเหมาะนะคะหรือถ้าใครที่เน้นงานเขียนเป็นหลักเลยอีเมล report memo ของเราอ่ะคือเราแตะในเรื่องของ report memo meeting minute proposal เข้าไปด้วยนอกเหนือจากอีเมลเพื่อที่ว่าหลายๆคนที่ต้องใช้ในหลายรูปแบบอ่ะก็จะได้ตรงนี้ไปด้วยนะคะโอเค so เดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะคะสมมุติว่าเข้าไปในหน้านี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นปุ่มให้ทดลองเรียนฟรีนะคะจะดูรายละเอียดก่อนก็ได้ว่ามันเหมาะกับใครนะคะมีอะไรบ้างแล้วถ้าทุกคนกดมาตรงนี้มันจะมีให้เขียนเลยว่า lesson ไหนบ้างที่ทดลองเรียนฟรีเราสมมุตินะเข้าไปนี่กดทดลองเรียนฟรีทุกคอร์สของฝรั่งหมอจะทดลองเรียนฟรีหมดเลยนะคะสามารถเข้าไปเรียนทดลองเรียนฟรีได้หมดเลยเนาะเพราะว่าอยากให้มั่นใจว่าทุกคนได้คอร์สที่ตรงกับความต้องการนะคะนะเปิด Welcome to conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%จะพูดจะตอบจะคุยเป็นภาษาอังกฤษหน้าตาน่ากลัวมากนะก็จะมีถ้าทุกคนเข้ามาทำไมไม่หยุดหน้าตาดีๆนะถ้าทุกคนเข้ามาเนี่ยแล้วมันมีอันไหนที่กด play ได้แล้วไม่ล็อกเนี่ยคือตัวที่สามารถดูได้ฟรีเลยสมมตินะกดเข้าไปดูอย่างคอร์สนึงเนี่ยมันจะมีให้ทดลองเรียนฟรีแบบ 3-4 once again welcome to บทเรียนเลยนะคะเพราะฉะนั้นกดเข้ามาดูอย่างเงี้ยดูได้ฟรีเลยแล้วก็ดูได้อย่างคอร์สนี้ก็ดูได้แบบไปเป็นหลายชั่วโมงเหมือนกันได้ประมาณ 4-5 conversation เลยนะคะแล้วก็สามารถกดไปดูนะคะทำไมเรายังพูดติดขัดอะไรบ้างนะคะแล้วก็มี solution ยังไงบ้างนะคะหรืออันเนี้ยเรื่องของ fixed expression คืออะไรนะคะน่าบานมากตอนนี้เนี่ยมันก็มี fixed expression คืออะไรมันช่วยเรายังไงนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของเอกสารที่ดาวน์โหลดด้วยนะคะสำหรับใครที่สมัครคอร์สแล้วอย่าลืมมาดาวน์โหลดหนังสือตรงนี้ได้ด้วยนะคะเราจะใช้วิธีการดาวน์โหลดเลยเพราะบางคนใช้ใน iPad บางคนใช้ในอะไรใช้อยากปริ้นออกมาไม่เหมือนกันหรือว่าเราก็จะได้ไม่ต้องรอให้เราส่งหนังสือให้ด้วยนะคะทุกคนก็สามารถที่จะทดลองดาวน์โหลดออกมานะคะใส่ใน iPad ก็ได้หรือว่าจะปริ้นออกมาใช้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เราถนัดเลยนะคะถ้าใครที่ไม่มั่นใจว่าเราจะเหมาะกับคอร์สนี้ไหมเราจะเหมาะกับคอร์สไหนนะคะแนะนำว่าให้ไปที่ www.farangangmor.com เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติใครดูอยู่บน YouTube เนี่ยมันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างอยู่แล้วถ้าดูอยู่บน Facebook เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้ในคอมเมนต์ถ้าอยู่ใน TikTok ไปที่ไบโอได้เลยนะคะมันจะมีแบบทดสอบไม่ใช่แบบทดสอบสิมันเป็นแบบฟอร์มตรวจเช็คละกันแบบเช็คระดับภาษาของตัวเองนะคะแต่มันไม่ได้เป็นข้อสอบนะมันจะเป็นตัวประเมินนะคะว่าเราเนี่ยมันจะมีคำอธิบายให้ว่าเราฟังได้เข้าใจมากน้อยแค่ไหนเราเขียนได้มากน้อยแค่ไหนเราฟังพูดโต้ตอบได้ลื่นไหลแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะแล้วเราก็เหมือนกับประเมินตัวเองเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เลยว่าเราควรวางแผนการเรียนของเรายังไงเนาะคือมันก็จะมีบอกเลยว่าเราอยู่ที่จุดนี้แล้วนะถ้าเราจะพัฒนาต่อเนี่ยเราจะต้องทำยังไงในชีวิตประจำวันบ้างใครที่อยากวางแผนการศึกษาการเรียนการฝึกในชีวิตประจำวันเนี่ยจริงๆเข้าไปใน www.farangangmor.com เนาะแล้วก็สามารถที่จะลองทำตัว self assessment เนี่ยเพื่อให้เรารู้ว่าแล้วเราต้องฝึกยังไงอาจจะไม่ต้องเรียนคอร์สออนไลน์ก็ได้นะคะไม่จำเป็นนะสามารถเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็มันจะมีคำอธิบายให้ว่าถ้าเราได้ประมาณสมมติเราได้9เนี่ยเราจะต้องฝึกยังไงในชีวิตประจำวันบ้างเราต้องเติมส่วนไหนบ้างแล้วก็ต้องปรับวิธียังไงบ้างนะคะมันจะมีคำอธิบายอยู่ในแบบเช็คอยู่แล้วนะคะสามารถไปดูได้เลยหรือว่าถ้าใครที่ไม่มั่นใจว่าแบบเฮ้ยเราจะควรจะทำยังไงเนี่ยติดปัญหาแบบนี้เนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าอันไหนจะเหมาะกับเรายังไงถ้าติดปัญหาแบบนี้ต้องฝึกยังไงเนี่ยสามารถทักไลน์แอดของฝรั่งอังมอไปได้เลยนะคะแอดฝรั่งอังมอนะคะหรือว่าถ้าดูอยู่บน Facebook อาจจะดูทักผ่านอินบ็อกซ์ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็คือแบบฉันติดปัญหาแบบเนี้ย แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะก็ได้เหมือนกันนะคะโอเคค่ะนอกเหนือจากนี้เนาะสำหรับใครที่อยากที่จะฝึกพูดเป็นหลักนะคะอยากที่จะฝึกพูดเป็นหลักแล้วก็สมัครคอร์สออนไลน์แล้วนะคะหรือว่ากำลังจะดูเป็นคอร์สออนไลน์ด้วยแต่อยากที่จะฝึกพูดไปด้วยนะคะเน้นเรื่องของการพูดโดยเฉพาะแต่เกิดปัญหาไม่รู้จะพูดกับใครนะคะไม่รู้จะฝึกยังไงแล้วก็ถ้าฝึกกับคนรอบข้างแบบมันก็ตลกแปลกๆเนาะเขินๆอายๆด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าคนรอบข้างจะช่วยเราได้ให้คำแนะนำเราช่วยเราฝึกได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคุยก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะคะสิ่งที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเพนพอยต์หลักของหลายๆคนที่ติดตามฝรั่งอังมอเนาะเราก็เลยออกโปรแกรมนี้ขึ้นมาค่ะเรียกว่า speaking sessions เนาะ speaking session สิ่งที่เราทำก็คือเราจะมีเหมือนกับ
เป็น sessions นะคะเซสชันแต่ละครั้งเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะมันจะเป็นเหมือนกับโปรแกรมนะคะโปรแกรมเนี่ยประมาณ12ชั่วโมงนะคะ8 session แล้วก็จะมี facilitator ที่ช่วยจัดกิจกรรมให้เหมาะกับเราโดยเฉพาะคือมันเป็น customize นะคะก็คือสมมติเราติดปัญหา1 2 3 4 facilitator 1 คนกับเราเนี่ยนะคะก็สามารถจะเรียนเป็น1 คนก็ได้2 คนก็ได้3 คนก็ได้เขาจะมาจัดกิจกรรมให้ตรงกับปัญหาและเป้าหมายในการใช้ภาษาของเราโดยเฉพาะอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่โรงเรียนคอร์สออนไลน์และอยากได้ข้อมูลความรู้แต่ก็อยากมีคนแบบจัดกิจกรรมให้เราฝึกเพื่อให้เราใช้คล่องไปมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถทักมาถามในไลน์ได้เลยนะเพราะว่ารายละเอียดจะเยอะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มั่นใจเราควรเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงดีทักมาคุยได้ตลอดเลยแอดมินเราน่ารักมากนะคะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะทักมาได้ตลอดเลยนะคะโอเค I think that should be very much it I hope that we have the topic that presented today is useful to you somehow. Everly said post-vacation blues. That's the term, right? We had a long vacation due to Lenten season. Oh, here in the Philippines, Lenten. Oh, interesting. April 8 to Easter Sunday. Oh, so you had it already. I declutter and slept a lot now. I flip, but my mind is clear after declutter อันนี้น่าสนใจค่ะ declutter คือจัดแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะทำความสะอาดเนาะหรือแบบจัดระบบระเบียบอะไรเงี้ยอะไรที่มันรก clutter นี่คืออะไรที่มันรกของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยนะคะ declutter is like pretty much like cleaning organizing at the same time that's really nice you inspire me to declutter myself as well I'm guilty I will do it too now I'm inspired Oh, Kun George said, I just can't wait for my vacation in May. Oh, you're having vacation in May, not now? Oh, I see. I don't know when my vacation is. Probably I'm gonna take a few days off during Songkran. I hope you have had a lovely time during Songkran. If you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friends so that we all can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line Today, Line Official website. I think that's it. Yeah. ก็สวัสดีปีใหม่ไทยสุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดยาวปลอดภัยมีวันหยุดที่อบอุ่นเพราะว่าแดดร้อนมาก but have a safe and happy and lovely time during your Songkran holiday. Thank you so much for tuning in. I hope you gained something useful out of this live to improve your skills, develop yourself along with me because I'm a work in progress as well. So I think that should be very much it for today. Hope you have a great time during Songkran holiday. And that's it for today. Bye. สวัสดีค่ะ